Алвара, валбара боккъала а дуй хьуна. Окху со цӀа веанчу хенахь, окху Ахьмад-Хьаьжин полк юккъахь боккъал гина-кх суна алвара, валбара бохуш долу хӀуманна цӀена долуш долу маьӀна. Тахана керста нахана кӀел а бахана Ӏаш верг иза къонах хила йиш йолуш вац цкъа а. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь билгал дина вайна, керста наха, уьш хьо шайн дине верзалца уьш хьуна реза хир болуш бац. Уьш хьуна реза хиллехь, и керста нах хьуна реза хиллехь, хьуна хаа ланий хьан динна, хьан ислам динна нийса доций. Ахьа АллахӀца ийман диллинчул тӀаьхьа, ахьа тӀагӀутца керсталла динчул тӀаьхьа, хьоьгахьа хьан ислам дин кхочуш хилархьама, нийса хилархьама, ца хилча ца долуш хӀума ду, иза керста нахига мостагӀалла. Хьан даг чохь хилла а хила дезаш ду, уггар кӀезиг хьан даг чохь хилла а хила дезаш ду хьоьгахьа, оцу керста нахе долуш долу и мостагӀалла. Ал-валаъ вал-бараъ бохуш долу хӀума дуй иза, хьоьгахь ца хилча ца долу и хьоьгахь даций, ай, бусулба нах, ийман диллина болу нах хьуна дукха безар, керста наха, АллахӀан мостагӀий, уьш цара хьуна ца безар, хьан цаьрга хьагӀ хилар. Хьан даг чохь хилла а, хьайн ницкъ кхачахьа, мацца дӀааьлла а, хьайн куьйгаца и дӀагайтина а. ТӀаккха тахана хьайн дена я нанна цхьамма вон хӀуманаш дийцинехьара, цхьа боьха хабар дийцинехьара, хьо велла дӀаваллалц хьуна и нах безар ма бацара. Хьо велла дӀаваллалц хьуна уьш безар бацара, муххале хьайна далуш долу зе дӀахьожур вара хьо царна. ТӀаккха хьан да-нана кхоьллина долу, хьо кхоьллина волу, хӀара долу Ӏаламаш кхоьллина волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна тӀе харцо кхуллуш болу, цунна тӀе вон мел дерг дуьйцуш болу, АллахӀан дин тӀе харцо мел кхуллуш болу, АллахӀан авлияаш, АллахӀан дукха безаш болу, ийман диллина болу нахаца, уьш бойуш, хӀаллакбеш болу керста нах, уьш муха безар бу бусулба стагана? Я цаьрга а даг чохь хилла а хьагӀ йоцуш муха хир ву бусулба стаг?